Up, up. Saudara-saudara, ada perputaran gol kedua dari kaki Roger Patong, menambah keunggulan menjadi 0-2 bagi kesebelasan tim tamu Persija Jakarta. Perkabungan dari kesebelasan PSMS Medan, warna Pergantian pemain dari kesebelasan Persija Jakarta. Keluar nomor punggung 13, Alegon, masuk nomor punggung 9, Francis Wang.